si vede, vai, parte, vai dai eh si no, no, no no no, no, no no, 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 no no, no dai vai vai 1, 2, 3 oooowee senti come pompa il nocino vai di crema vai di crema non vedi a scarsa vai di crema, vai di crema oh la crema e vai con la crema oh ok vai di limoncino, già di vino no no per me fa la curva e imprega questa è vergognati di questa dai sbrigati tutti dai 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 senti rosa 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 lezzi grande grande ma dico grande mezzo lên grande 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 chiara al migliore! vai dico in goia! in goia! allora no, se stai male non potrei scassare i piedi in goia! vai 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 giù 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 nooo non sta! no! beh però è arrivata a 3, io dico grande basta!